Siornatigut inuusuttut akornanni atuaatigaluni pimoorussilluni timersorsinnaaneq ajornakusoornikuuvoq. Assersuutigalugu atuarnerup nalaani unammersuartarnerit eqqarsaatigalugit. Taamaattumillu amerlasuutigut takussaasarpoq inuusuttut sukaruttornerit ilinniartariaqarnertik pissutigalugu timersorneq tunulliuttaraat. Ukiunili kingullerni Nuummi ilinniarnertuunngorniarfimmi pimoorussilluni timersortoqarsinnaanera anguniarlugu aaqqissuussamik tulluarsakkamillu ilinniartoqarsinnaanngornikuuvoq inuusuttuniit iluarineqartumik. Ukunani aallakaatitani pingasuusuni inuusuttut timersornermik nuannarisallit malinnaavigissavagut. Nuka Kamia ateqarpunga, 20-leeqqammerpunga. Qaqortumi inunngorpunga Maniitsumi Nuummilu peroriartorpunga. Assammik arsartarpunga, NÛK-ni. Idrætlinjemilu atuarlunga ukiut sisamassaat. Claus Jeremiassenimik ateqarpunga. 19-inik ukioqarpunga. Kangaatsiaminngaanneerpunga. Massakkullu GU-mi ilinniartuuvunga idrætlinje. Isikkamik arsartartuuvunga saniatigullu timigissartarfimmi trænertarlunga. Una nassuialaartuugukku immaqa soorlu piumasaqaateqarsimassooq tassanerpiaq aallartinnissami, taakku suuppat? Piumasaqaatit assigiinngitsuupput. Elite Sport Greenland suleqatigalugu, GUX suleqatigalugu, una ilinniagaqarneq sananeqarnikuugami, aallartinneqarnikuugami. Taava piumasaqaatit tassani assigiinngitsuupput, soorunalimi folkeskolemi, efterskolemiluunniit karakteriissaarnissaq, taava timersortartuunissaq, timersornerup silarsuaani arlaatigut anguniagaqarnissaq. Tamaani atualerniaraanni pisariaqarpoq klubbiminngaanniit, sungiusaasuminngaanniit, landstræneriminngaanniit, tassami landstrænerteam arlaatigut tassa attaveqarfigisimagaanni. Taakkunaninngaanniit oqaaseqaammik pisimanissaq. Taakkua uagutsinnut taanna nassiunneqartarput. Uanga taava atuartarpakka, nalilersorlugillu kikkut piukkunnarnerpaanersut. Kisianni taanna proces sivisulaartarpoq pissutigalugu uannut pinnginneranni aamma atuarfimmi angusaqarsimanertik. Taakkua rektorikkukuussuit isumagisarpaat. Tassa assammik arsartarneq aalluttorujussuuat. Inuusuttut maani mikisuullutilli meerikasiullutik. Qanga aallartippat? Arfinilinnik ukioqarlunga håndboldertalerpunga, angajuga håndboldertalermat ilaaginnarlugu aasiit aamma uanga aallartippunga. Kisianni arfineq-marlunnik ukioqarlunga Nissukkuna pigama ukiut marluk uninngareerlunga aatsaat aallarteqqippunga. Kilaasi, timersortaleqqaarneri qanoq illit eqqaamaviuk? Imatut eqqaamallanga kisianni eqqaamavara Qaqortumi, Qaqortormiuungallaratta atuaqatitta ilaat ilaserinikuugaanga arsartaqatigerusunnginneriga. Tassani misileeqqaarpunga K-33-ni. Taava tassani timersorneq pulaffigiartulerlugu assigiinngitsut misilittalerpakka badmintoni, bordtennissi, arsaq, annermik arsaq. Taakku eqqaamavara taama timersortaleqqaarama taakku. Qassit missaanni ukioqarpit taama? Immaqa 7, 8 cirka tamatuma missaani. Mikillutali holditsinni holdeqarnikuugatta atalluta immitsinnut nalunngilluarluta. Kisianni immaqa peroriartornitsinni unittoqallattaalluni kisianni suli massakkut arlaqarpugut mikillutali holdeqatigiit. Ilagiuaannakkakka taakkua, malittuaannakkakka uani ukiumi ataatsimi angajulliugamik, taava malinnaaginnaavillunga ilakka ukioq kingulleq naammassipput, uanga aasaq manna naammassissaanga. Tassalu ukioq kingulleq uku arlallit naammassimmata maanngaanniit Danmarkimut nuukkaarpusi ataatsikkorsooq, qassiuisimaat taamani? Arfineq-marluk, arfineq-pingasut. Niviarsiaqqat nuuppugut. håndbolderiartorluta Nykøbing Falsterimi NFH-mi U19-inik amigarmata Jakob Larsen oqaluussimagamikku U19-inik tikittoqarsinnaanersoq ineriartuutaa Danmarkimi misigilugu håndboldi. Tassa aallartilluaraluarpusi taamatut oqarsinnaavoq, kisianni nalunneqanngitsutut corona takkuteriataarmat aamma suna tamaat killeqalertorulluni. Qanoq soorlu aallarteqqaarnersi eqqartulaarsinnaaviuk, qanoq eqqaamaviuk? Aallarteqqaaratta silakiassuartoq træneriaqqaarpugut, halikiassuartoq kuuttuinnaalluta kissassiinnaraluarluta. Nuannersuarpoq aallartinnitsinnilli. Soorlu aallartilluaratta assut. Immikkooraluarluta uagut pingasuulluta U19-iniikkaluartugut, allaat divisioniniikkaluartut, aallartikkatta ataatsimut træneqatigiittaratta. Ataatsimoorsuaratta assut igaqatigiittarluta, trænereeraangatta ataatsimoortarluta. Taava sommerferie nalaani nuukkatta. Taava taakani nutserujuutaa sissamut ungasinngitsumukartarluta ataatsimoorluta. Tamakku ataatsimoornerpassuagut nuannersuarput. Tassa massakkut isikkamik arsaanneq aalluppat. Sooruna taannarpiaq qinersimagai aallanniarlugu? Imatut eqqarsaatigivallarunikuuvunga kisianni uku kammalaatikka ilanngunnerani arsaarneq pulaffigiartornera assut soqutigiartuaalerakku ingammik uku arsaattartut isiginnaartalernikuullugit qanoq arsartariaaseqarnersut. Taakkortaa immaqa peqqutaanerpaaput. Maani timersorneq qaffasissorumik malugisinnaavara, taamaammat aallaqqaammut immaqa pulaniasaaqqaalaarpunga immaqa unammillernalaartutut. Taava kisianni malinnaajartulernermi pulaajartornerani tassani malinnaajartortutut misigivunga. Atuarnera aallartikkakku J-Coachimi peqataaqqaarpunga. Immaqa aallartippunga. Maani Nuummi pigama. Taava ukioq ataaseq sinnilaarlugu qaangiummat B-67-imi nuuppunga. Aallaqqaammut inersimasuni nuukkama timikkut unammillernarnerujuuvoq taavalu immaqa mentaliunnerusukkut aamma. Taava kisianni imminut piumaffiginiarsariinnaavilluni malinnaarusaaginnaavilluni. Træningini assigiinngitsunik sammisaqartarpugut. Taava aamma immitsinnut unammillingaatsiartarpugut taava. Taava tassanngaanniit niveaurput takulluarsinnaasarparput sumut killinnerluta. Qanoq ippa taamatut soorlu qummut isigisat akornanni arsaqataalerluni? Aallaqqaammut tupinnartorujuuvoq ingammik una GM-i. Taakku qangali immaqa mikinerulluni isiginnaartakkat massakkut imatut soorlu arsaqatigeriataarlugit. Assut tupinnartorujuuvoq kisianni soorunami imatut taakku peqataaffiginiarlugit oqitsuinnavissanngilaq, imminut unammillerneq, piumaffigineq, tamakku aqqusaaqqaarlugit soorunami. Ilungersorsimaneq soorlu imminut akilertutut taamatut immaqa oqaatigineqarsinnaavoq. Qinnuteqartartut eqqarsaatigalugu qanoq isikkoqarpa? Ukioq manna rekordiliipput qinnuteqartut 80 sinneramigit, 24-innaallu tigoqqusaanikuullugit. Kisianni immikkut akuerisaalluta 30 ukioq manna tigusimavagut. Tassa amerlanermut piumasut, nuannerpallaarnanilu aamma inuusuttut taama piumassuseqartigisut itigartinnissaat. Qanoq taava toqqartuissavisi? Tassa immaqa taamatut aperisinnaagaanni. Nalunalaartorujussuuvoq kisianni ukua uanga atornikuuakka landstrænerit, ungdomstrænerit, taavalu klubtrænerit, taakkua oqaaseqaataat. Kiisalu arlaatigut nalorninarsimappata inuttai nalusimagukkit tusarsimanagilluunniit, taava misissuisarpunga. Elite Sport Greenland ikioqatigalugu. Taava ukua sungiusaasut aamma sianerfigisarsinnaavakka aperalugu, uuma sungiusariaasia qanoq ippa? Takkuttuaannarpa? Inooriaasia qanoq ippa? Pressertilluni qanoq ippa? Maannaraangamik sineriamminngaanniit imaassinnaasarami angajoqqaatit qimallugit. Taava ussernartut amerlasuupilussuusinnaasarlutik. Imigassartortut, timersortartutut inooriaaseqanngitsut. Taava taamatut sunnertinnaveersaarnissaq. Qanoq taanna inuk ataasiakkaaq pressi taanna tigusinnaavaa. Taava sungiusaasumik apersuisarpunga. Taava taakkua tulluussarlugit, soorunalimi aamma karakterit angusaat meeqqat atuarfianni. Taakkua aamma oqimaaqatigiikannertillugit. Nuannernerpaaq immaqa holditut atagaangatta assut atanerpaaffissatsinni nuannertarnermik ataatsimoorluta immitsinnut nalunngilluarluta. Taava unammiartornerit, pissartanngornerit, tamakku nuannernerpaajusarput. Immaqa una siulleq puiunaannerpaaq misigivara 2017-imi U17 maani Nuummi GM-eratta silami. Taamani frisparkimik målillattaarama kampit tamarmik taava finale minillugu. Taamani I-69-iuvugut. Taava una angutinni pissartanngoqataanera Tuukka. Taava puiunaannerpaaq. Aatsaat siulleq, Tuukka. Tassani arsarluaqaasi finalernissinni uani B-67-ikkut IT-79-ilu. Allaat marlunnik målerlutit. Måleqqaaravit qanoq misigivit? Aallaqqaammut tupangajaasappunga kisianni immaqa qaattusimanerulaanngippunga kingullermik finalikkut målertarallarama immaqa nuannaarnerpiaq tammangajaasalluta. Kisianni massakkut tamaat eqqaamavara nuannersuaq. Immaqa taanna siullertut eqqaasara niugana pimmat. Ukiut marluk suliaritikkama ukioq ataaseq skrueqariarlunga peermassuk aatsaat håndboldeqqissinnaanngorama ukiup affaa uninngareerlunga genoptræningereerlunga. Taanna aamma angajunnuusorullunga håndbolderusussuarlunga siusinaarlunga håndboldeqqittalernikuuvunga. Taava aappaattut 2017-imi U15-iullunga anden divisionini arnanut ilaagama immikkut akuerisaallunga. Kampisiut tikiinnaavilluta unammiartoratta ingerlaannaq hallimut kissasserluarnata unammilluta aallartikkatta. Taava minutsit pingasut siulliit ingerlareersut seeqqukkut nikittoorama. Unami soorlu taamatut pimoorussilluni timersuinnaavilluni ingerlasarneq ilaatigut aamma oqitsuinnaasarunanngilaq soorunami timikkut. Kisianni aamma immaqa qanoq eqqarsartaatsikkut arlaatigut piumassuseeruttortoqarsinnaavoq. Tamanna aqqusaartarpiuk? Ja. Ilaana ima. Ullut ilaanni eqqarsartarpunga sooruna håndboldertunga imaluunniit ullulussimagaangama sooruna ingerlatiinnariga ima uniinnarsinnaagaluarpunga. Kisianni mikillungali ila perorama taamatut timersortarlunga taava misigigama tassa uniinnarsinnaanngilanga tamaviaartariaqarpunga takutittariaqarpara suli sapernagu, nakkarfeqaraluarlunga suli nukittunerulluni uteqqinnissaq pingaaruteqartarami. Immaqa timersortartut tamarmik nalunngilaat tuunngorneq. Una eqqaamavara ukiup ataatsip iluani sisamariaq finalerama tamarmillu tuunngorlugit. Taanna immaqa taakku tamarmik finalernermi ajorsarneq taakku misigillutik nuanniinnerpaat ilaanniittarpoq. Assut imminut piumaffigisarama soorlu. Immaqa taamatut nikallungakujuusakkaluarlunga imminut piumaffigalunga trænerutik imaattuinnariarlunga. fitnessertarfimmi immaqaluunniit nunamukarlunga immaqaluunniit pisuttuarlunga. Eqqarsaat taanna immaqaluunniit taanna nuanniit puigorniarlugu taamani anilaartuaannaassappunga. Kisianni soorunami ullut ilaanneqartarpunga uninngaannarlugu. Taava kisianni imminut piumaffiginiartartorujussuuvoq. Tassa taakku Idrætlinjemi aallartikkaangata, qanoq ulluinnaat aallartikkaangata taakkununnga atuarnermi. Arlaatigut immikkut soorlu taakkununngarpiaq atuarfimminngaanniit piumasaqaateqartarpisi? Tassa Elite Sport Greenlandiminngaanniit aamma piumasaqaataasarpoq, hjemmesidiani takuneqarsinnaapput. Maani atualerniaraanni linjemi uani pisariaqarpoq maligassiuisuunissat. Pisariaqarpoq inuk ataasiakkaaq makkua aanngajaarniutinut imigassanut taamatut tusaamaneqanngitsoq atuisutut. Maligassiuisuunissaq pisariaqarpoq atuarfimminngaanniit atualeraangamik, taava taanna aamma ingerlatinniaannartarparput. Taava atuarfimminngaanniit Elite Sport Greenlandiminngaanniillu atisannattarput sungiusaatissatik. Tassa taakkuulertussaagamik avataaninngaanniit qiviarneqarunik tassa aajuku timersortartuullutik maligassiuisussat. Elite Sport Greenlandiminngaanniit GUX-iminngaanniit tapersersorneqartut. Pingaartittarpara assut holditut atanissaq, imminnut nalunngilluarnissaq, taavalu nukkassarluartarnissaq. Ila soorunami holditsinni tamatta nukittunerpaajusinnaanngilagut. Tamakku soorlu nukkassarnissaq aamma taanna pingaaruteqartorujussuartut isigisarpara. Immitsinnut nalunngillualerniarutta pingaaruteqarpoq trænernermi ataatsimoorluni, suleqatigiilluni imaluunniit trænernerup avataatigut holditut ataatsimuulaarluni tamakkua malunnartorujussuusarput holditut atatitsisartut. Kammalaatersorluni imaat aamma tapersersorneqartut misigilaarluni immaqa fitnesseriaqatigiilluni ataatsimuulaarluni, filmerluni tamakku. Ullut aamma fantaseeqalaartarluni ingaqatigiinneq, nipilersorneq tamakku. Kilaasi taamatut timersornermut soorlu pimoorussamik aallussisarnerit piumassuseq suminngaanniit takkuttarpa ilinnut taamatut ingerlaannarsinnaanissannut? Una ima motivationerisorujussuusarpara anguniagaqarneq, taavalu imminut paarilluarneq, taanna imminut naammagisimaarluni qanoq timi iluarusutsillugu taamani ingammik soorlu GM-i eqqarsaatiginerullugu taakku anguniakkat nukittunerulernissaq immaqaluunniit qasujaannerulernissaq. Taakku imminut aamma unammillerneq, angusaqarusunneq, imminut naammagisimaarluni, imminut paaraluni. Ulluinnaat imatut isikkoqarsinnaasarpoq, soorunalimi ukiut sisamaapput atuarneri ukua ilinniarnertuunngorniarneri. Taanna pissutaavoq timersornerat aamma inissaqartinniarlugu. Sapaatip akunnerani marloriaq morgentræningertittarpagut. Tassanilu assigiinngitsut pisarpaat yoga, meditation, cirkeltræning, løbeteknik. Taava aamma fyseqartarpugut, fysip isumagisarpaat arlaatigut ajutoorsimappata. Uagut atuarfimminngaanniit anguniagarivarput timersortartut ataasiakkaaq timersuutimini nukkakkiartuaarnissaa, pikkorissiartuaarnissaa, taava fysiskertaa uagut taanna timitalerlugu tamaanngaanniit suliarisarparput. Taava aamma kisianni timiinnaanngitsoq uanga maani sulileramali pingaartittupilussuusimavara tarnikkut aamma nukittuallannissaq. Taamaammat aamma yoga meditationilu eqqunnikuuara. Taava atuarnerat tassami tiimeqarnerat annikinnerulaartarpoq ukiut sisamanngorniassammat. Taamaasillutik aamma timersornertik inissaqartinneruniarlugu. Kisianni tassa atuagarsornikkut angusaat imaluunniit pisaat tassa taakkuuginnaraluarlutik ila taama paasillugu. Ja, angusaat taanna, tassami ilinniagaat allaninngaanniilluunniit allaanerunngilaq. Atuarnerat taamaaginnarpoq. Soorunalimi kemi aamma biologi qaffasinnerulaarput allaninngaanniit, almeniminngaanniit. Kisianni taamaakkaluartoq taamaammat sivitsornikuuarput. Pisartagaat assigigaluarlugu. Siunissami takorluukkatit suuppat, soorlu immaqa atuarneq siulliutilaariarlutit? Tassa taanna idrætlinje toqqarpara pissutigalugu atuarnissara pingaartikkakku assut. Taavalu aamma timersornissara aamma pingaartillugu. Taava atuarnermi pitsaaqutigivaa gymnasia nalinginnaasut ingerlassinnaagaluarlugu, ingerlallugu saniatigullu timersornertaqarluni, unammiartornerit tamakku aporfiginagit gymnasia atuarnissaa pingaaruteqarami. Taavami gymnasiareeruit arlaannik takorluuilereernikuuit soorlu qanoq atuarnerup tungaatigut ingerlariaqqissanerlutit? Ja, massakkut coronalaani Danmarkimut uteqqittussaagaluarama. Taava kisianni nalinginnaasunngorsiilaariarlugu, ammarsiilaariarlugu, saniatigut håndboldiutigalunga Danmarkimi atuarniarpunga. Soorunami siunissami landsholdinngornissaq takorloorpara nunatsinni. Taava aamma sinnattoriuaannarnikuuara Danmarkimi nunani allaniluunniit håndboldertartuunissara angorusuttuaannarpara. Siullermik eqqarsaatiginerujussuusarpara immaqa nunanut allanut misiliillunga, kisianni massakkut eqqarsaatigaara uaniinnerusarpoq, ila maani Kalaallit Nunaanni nuannarisorujussuuakka ingammik maani unammisaqattaartarnerit taavalu immaqa ukiumi aasamilu pinngortitamiittorujussuusarami taakku immaqa qimakkuminaassimassappat taava. Arlaatigummi soorlu atuarnissaq eqqarsaatigalugu qanoq takorluuivit? Mikillualu eqqarsaatigisarnikuuara sanasutut. Taava suli massakkut eqqarsaatigillattaasarpara. Soorunami pisussat takutikkumaarpaat kisianni eqqarsaatigisarpara sanasutut. Taava immaqa aamma aalisarneq soqutigigakku immaqa aalisarneq saniatigut sanasutut. Timersorneq uanga isigisanni pingaaruteqartorujussuuvoq. Timersortartuugaanni soorlu inuuneq oqinnerusoq, nuannaarfiunerusoq nukkiornikuulluni, misigissuseq nuannersoq, imatuunngitsoq immaqa ila uninngarujoorluni spillerujoorneq. Timersorneq assut ima oqilisaataarujussuartarpoq inuunermut. Timersuutinik assigiinngitsunik misileraaneq. Ila meeraanermik imaattoq aallutamik aalajangigaanni aallullugulu aamma qaffasinnerpaamik pisarami. Taamaammat aamma pingaaruteqarpoq trænerimik imatut pimoorussisumik aallunneqarnissaq. Taamaammat sunaluunniit timersuut misilikkusutaq misilinneqarsinnaavoq. Taamanna ukioqarluni timersuut amerlasoorpassuit ila ingerlattarpaat, taava kisianni pulajartuaarnermi immaqa aalajangersimasut namminneq takkukkiartorumaarput suna tulluarnerunersoq nammineq. Taava aamma soorunami pingaartorujussuuvoq træneri tunniusimasoq angusaqarusuttoq. Pitsaanerpaarpara taanna sunniuteqarnerpaasarami.